ragazzi ma cosa c'è di più bello che andando in bosco trovare questa roba qua mi sono sentito un bambino i primi porcini 2022 un bambino che giochisce mamma mia ma come siete belli ma come siete belli accogliamo? vai delicati piccolo guardate mamma che gioia ragazzi che gioia che gioia Dio mio ma che meraviglia ma che splendore ma che ciccioni che siete ma che ciccioni faggio il re del bosco guardiamo qua ragazzi oh mamma mia da svenire ragazzi mio cuore giustamente mio cuore ha avuto un sussulto poi ci spostiamo oh come è duro ragazzi ha un gambo fantastico guardiamo questo sollevato sollevato il tronco piccolo lui vieni qua ciccia guardate chi è madonna mia senza parole ragazzi che gioia che meraviglia guardate che bosco ragazzi un bel momento guardate che meraviglia ci sia allora torniamo dall'inizio guardate guardate un altro cabellino succedissimo anche questo vogliamo prendere questo è bellissimo questo è bellissimo ragazzi mamma mia mamma mia ma quanto sei bello questo vediamo quanto è bello questo uh mamma mia ma sei bellissimo poi guardiamo qua sopra avete visto anche questo è bellissimo che gambo ma che gambo ma che gambo ragazzi meravigliosi faccio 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 mondo del faccio c'è un fungaiolo che mi sta inseguendo ragazzi mi scappa da ridare vabbè vediamo qua guardate guardate mamma mia come siete belli guardate guardate ciccioni oh oh Dio mio c'è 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 una cosa stupefacente vediamo ancora vediamo questo blocino qua oh mamma mia c'è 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 qui ragazzi c'è una meraviglia c'è una meraviglia c'è ragazzo mi ha dato vedere ciccio eh eh ragazzo dio mio ma come sei bello amore ma come sei bello faggio, faggio, guardate qua nascosto, difficilissimo da vedere fatti vedere qua, vieni qua per la vigna, guarda che è molto bello oh mamma fatti vedere, fatti vedere, eh sì, come sei bello pure bello, bello, splendido faggio, faggio vieni qua, di mirtillo, raggiungi, muovini, eh mamma mia ma che gambone che ha questo qua ma che gambone, che c'ha ma che gambone faggio, faggio, eccolo qua beh guarda, guarda, questo è un porcino a gondola, un ciccione, un ciccione ma che ciccione che sei ma fatti vedere ma sei proprio un ciccione che gambo ragazzi ma che gambone, che gambone ma che gambone vediamo qua questo è un ciccione vediamo qua questo è un ciccione eh però si difende bene, eh bravo piccolino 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 oh mamma mia incollato nel sasso questo mamma mia non viene? questo c'è da romperlo urcala la mia fatica questo è meravigliosamente bello appena raccolto quello guardate questo ragazzi qualche giorno ma non faccio incredibile sole vediamo com'è urca è ancora carino bellissimo questo bianco qua bianchetto un bianchetto un altro bianchetto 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 fatti vedere bianchetto bianchetto ma come sei bello bianchetto ma mamma mia ma questo c'è anche la forma elegante sei bello ed elegante un momento emozionante un momento emozionante un super patatone guardate in che posto bianchetto ma piccolino ma come è bello questo cazzo ma come è bello questo cazzo anche colore bianchetto vediamo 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 come viene oppa dai vediamo vediamo cazzo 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 qui c'è un estivo che per essere estivo direi che ha un colore nella visura è un bel colore ecco qua è estivo estetino bello poi su ce ne sono altri due uno molto grosso eccolo qua un patatone un po' maturo vediamo com'è enorme un gambone se si salva è un patatone mettiamo qua poi c'era uno già calpestato però questo è andiamolo eh si difende anche lui eh uuuuuh ma anche tu ma sei bello bello ma che candore ma che candore è bellissimo grazie a tutti grazie a tutti